Kei te tipu te māharahara ki te Awatea Lemon, kua rua wiki e ngaro ana. He mea kāhaki te kōtiro rā e rima ōna tau i tōna kura i Taupō e tana pāpara tonu, arā e Samuel Sampson i te tuaono o Whiringa-ā-rangi. He ai ki ngā kōrero a te tuahine o Samuel Sampson, arā a Margaret Sampson, ka nui te kiriwara a Samuel ki ngā momo tarutaru kino, ā, ko te whakapae kei te uru o Tāmaki ia e huna mai ana. Anei rā te pūrongo a Orini Tipene-Leach. He whakairi pānui, he whakatū whārangi pukamata, he toro ki te hunga pāpāho. E whakarūhā ana a Margaret Sampson i ngā ara katoa mō te tūpono ka kitea tana irāmutu a Te Awatea Lemon e rima tau te pakeke. There was nothing I could do, she was at school. Kua rua wiki a Te Awatea e ngaro ana. I te tuaono o Whiringa-ā-rangi i kohia ia e tōna pāpā e Samuel Sampson i tana kura tuatahi o Wairākei puta atu i Taupō, ā, kāre anō kia kitea. She doesn't deserve that type of lifestyle. She doesn't deserve to be hidden and on the run sort of thing. Kua toru marama a Margaret e noho ana hei kaitiaki tūturu mō Te Awatea. Hei tāna, kua roa rawa ngā mātua o tana irāmutu e raru ana ki ngā tini whakapōauau, ā, koirā te ia o ōna māharahara. I wish they would think about her more than them own selves. He whakapono nō Margaret Sampson kei konei kei Tāmaki Makaurau tōna tungāne rāua ko tana irāmutu, otirā kei tētahi takiwā i te rohe o Waitākere. I runga anō i te mōhio kei konei te nuinga o te whānau me ngā hoa a Samuel Sampson, tae atu rā ki te whaea o Te Awatea Lemon. Ā, kua whakamōhiotia te Tari Pirihimana e te marea Mō te tūpono kitea o te awatea, engari auare ake. It's just hard. Her mother tried to do it the week before and just the stuff that she said. E whakahau tonu ana a Margaret kia āwhinatia ia, ki te mōhio rānei koe kei hea tēnei kōtiro māhaki, koa anō hoki, tēnā whakapā atu ki te Tari Pirihimana. Orīni Tīpene-Leach, Te Karere.